Selamu aleykum. Ez ewta tay ma vanê atasözü, yanî ay qalê verênê ke bawkalê ma, dapîra ma, ecdadê ma, ê ma Zazayan aydanê ke vata, ma ez ewta în vana. Kê ayna xwu rê bike rêber, kê înşallah kê zaf zerar nêveynenî. Çik în verê ma enî gurê kerdê. Vanî gedeyê xwu zaf delalî mek. Wexto ke ti gedî zaf delalî bikî, çi biwazo ti biderdî esto ya, ay gede be'nî zerar veyneno. Eslan gedî delalî bonder mekenî. Vanî ti çand kutikî vi kerran vera kutikî bidî se, kutik and laweno yeno to. Vanî aqilê jê çin o, hema dawul nêkena, dawul ver de reqsêno. Çike aqil çin o. Tum însanî dinya kê rî wardî pay, nişnî kê rezîl bikî. Ancax kê xwu rezîl kenî. Xwu ra giranîr medek binê barî. Wexto ke tu xwu ra giranîr dekû binê barî esto ya, ti nişnî bin de wardî. Zerra yewî meşkine. Wexto ke to qelbê yewî şikit se, heta ez tu derê hindîyan de rake, ti nişnî qelbê jê dûz bikî. Mi bi zerra xwu ke, mi wel serê xwu ro ke. Çi bêro însanî ser, ziwanê mêrdim û destê mêrdimî ra. Gerek enîna dîqet bikî. Birîna solkerda weş nêbena, çunkî daîma aw tira yena. Darvakî va destê difekî mi ra wo. Va destê difekî mi ra nêbû se, va mi nêşno birno. Enî qalî verê dapîr û bawkalê ma vatî. Vanî destê jê memikan nêreseno, gêno destê xwu miçî keno. Mêrdim ehmeq. Doyo tirş daîma zirar dano xwu ro. Mi zaf qîmet da bide. Ama mi pistinê xwu de mar qayte ke. Pîslixê şarî mi er berê xwu ver ya. Wexto ke to peya xwu da yewî ti şî esto ya, ay ke eleyê to de qalî biko zaf o. Ti çi biçînî, ti ay top kenî. Ti çi biramî zî, ti ay gilan çînenî. Wexto ke ti her bîya, ay ke cilê herî virazo zaf beno. Va cenêk va, va mi bi qehra xwu vist behra. Mêrdimo xayîn yeno hetê to, semedê to bermeno. Pey to de gulan gêno xwu rê beno. Mi cayê xwu ke derî ke ware, o mi rê bi neyar. Yaw ez nişna to, ez şîna xwu bes o. Ka bireza karde têj daîma birîn hera kena. Yew gîşta xwu çimê xwu ra nêkeno. Lajekî va dato, va ha. Va yew kemanîya xwu nêvano. Va ha, ha, bireza vat newe zanê. Medek binê barê giranî. Wexto ke tu dekû binê barê giranî, ti nişnî wardî, ay to wenî şo zaf o. Yaxo boykerde layîqê wayîrê xwu no. Ti çi bikî, ti xwu kenî. Ti baş bikî, ti xwu kenî. Ti xirab bikî, ti xwu kenî. Ti bi destê xwu çî danî yewî. Ti bi niganê xwu ê dim gêrenî. Saqin, saqin hetê yewî di qalî mek. Wexto ke to qalî ke, ti bi ziwanê xwu xwu dekenî bela. Ma Zazay, ma heway tanzî vazdenî. Seydê ma şarî ro, çikî aqil çin o. Mêrdimo esîl. Warzay va xalo, va ha bireza. Va mêrdimo esîl ziwanê dayê qalî keno. Va ziwanê şarî heway malî çînî yo. Vat newe zanî bireza. Warza. Wexto ke veyşan bo, xwu feqîr keno. Wexto ke mirdî bi, har beno. Datî va bireza, va ha dato. Va hewsarê xwu medi yewî dest. Va aqilê xwu zî meki tonika yewî. Va bo bandê şar to wenîşeno ha. Va bireza, va ha dato. Va mêrdimê xayînî xwu rê mek dost. Va heway zehîrê marî yo. Însan pîr beno, zerra jê pîr nêbena. Yanlış mek, ti yanlış bikî serê to kono bela. Cenîya key veyşan bo, bena heway zehîrî wexto ke veyşan bo. Hema ke mirdî we har bena. Mêrdimo ke rehet nêvindo esto ya, serê xwu rew dekeno bela. Ewta in 40 hebê ma vanî qalê ma yê verêna, ê bawkalê ma, dapîra ma vato. Mi jî ewta va, ma enîna vajî daîma baş beno, bi ziwanê xwu, bi helqê xwu, bi çewrê xwu, bi însanê xwu, ma zî feqîr bo ma qedênî ya. Ma bi ziwanê xwu qalê kî gelê birayan. Hadê ez ewta xatir şima ra wazena. Manê başê bê, wa şima baş bî, Allah rayîrê şima raşt bero. Ez serkewtiş şima hemînenî wazena. Hadê xatir bê şima.